Javnaðarflokkurin, Teitur Olsen, ger so væl. Takk fyri. Tað var høvundurin Villy Sørensen, sum einaferð segði, at tað er gott, at vit hava fingið tað betri, men tað hevði verið betri, um vit høvdu fingið tað gott. Javnaðarpolitikkur er eitt sokallað Sisyfos-arbeiði. Hann endar ongantíð. Vit verða ongantíð liðug við at gera okkara samfelag til eitt betri samfelag. Vit hava ta grundhugsjón, at vit skulu menna okkara einstaklingar. Skulu vit tað, so er tað besti mátin at menna fjøldina. Javnaðarpolitikkur merkir ikki, at vit skulu køva einstaklingin, men fjálgum fjøldina, so øll fáa møguleikan at fáa sær útbúgving og arbeiði. Skal einstaklingurin tryggjast, so mugu øll fáa møguleikan. Einki skal eita síðsti kjansur fyri eitt menniskja, tí eitt menniskja er altíð eitt endamál í sær sjálvum, ikki marknaðurin. Marknaðarkreftirnar eru ein góður tænari, men ein ringur harri. Við einari skattaumlegging økja vit um hugin at arbeiða. Hetta styrkir eisini um trivnaðin og búskapin. Tað skal vera lættari at seta búgv, og tí skal Húsalánsgrunnurin byggja 180 nýggjar íbúðir, millum annað til ung og lesandi og støk. Vit skulu gera íløgur í fólk, sum eru í vanda at missa arbeiðið. Her krevst førleikamenning, tí javnaðarpolitikkur hevur altíð verið, at fólkið skal mennast og upplýsast. Vit skulu seta á stovn ein arbeiðsmarknaðardepil, tí framtíðin er eitt prosjekt fyri okkum øll, fyri fólkið í Føroyum.